es un deporte parecido al paintball, pero bastante más realista. Te tienes que poner un traje militar, con gafas, se juega en un terreno abierto. Este rifle puede disparar hasta 2500 bolas al minuto. Lo gracioso de este juego, que aunque parezca que es violento, es todo lo contrario, porque no genera agresividad. We are the world, we are the children, we are the ones to make a better place, so let's go giving. Vendo este kit de Airsoft por 600 euros y también acepto trueques. Contra